Við lærum slóvenska. Viðfangsefni dagsins, smá eldhúsaöld. Kuhinjska tehtnica. Eldhúsvog. Kuhinjski kasovnik. Eldhústímamælir. Kuhinjski termometer. Eldhúsitamælir. Lijak. Trekt. Stiskalnica za česen. Hvítlaukspressa. Ozemalnik citrusov. Sítruspressa. Tlačilka za krompir. Kartoflustappari. Rezalnik za pico. Pizzaskeri. Kuhinjske skarje. Eldhúskeri. Copič za pecivo. Bakstursbursti. Mreza za ohlajanje. Kæligrind. Podstavek za lonec. Pottaleppur. Odpiralec kozarcev. Krukkoppnari. Model za led. Ísmolabakki. Strgalo za testo. Tekskava. Sito za moko. Hveitisikti. Papir za peko. Bökunarpappír. Pekovske kosarice. Bökunarformar. Kosarice za cupcake. Cupcakeformar. Zobotrebci. Tannstönglar. Lesena nabodala. Trespjót. Kuhinjska vrvica. Eldhúsgarn. Sirarska gaza. Ostaklutur. Dresirna vrecka. Sprøjtepoki. Strgalnik. Rifjord. Metlica. Piskari. Valjar. Kökukepli. Merilna skodelica. Mælibotli. Merilna žlica. Mæliskeið. Sito. Sikti. Odpirač za konzerve. Dósopnari. Odpirač za steklenice. Flöskuopnari. Kuhinjski kasovnik.
Sito. Papír za peko. Viltu muna þessi orð að eilífu? Farðu á flashkartsluna, kom og æfðu þetta spil og þúsundir annara ókeypis. Hlekkur í lýsingu.